إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على معلم الناس الخير وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бакъволу веза-сийлахь волу Дала цхьайолу меттигаш кхечу меттигашал а сийлахь йина, цигахь дина долуш долу Ӏибадат кхечахь динчул а деза хуьлуш. Масала, Маккахь, Мединахь, Къудсахь дина долу Ӏибадат ша-ша кепара ял йолуш билгалъяьхна ю и меттигаш. Оцу кеппара веза-сийлахь волу Дала ша цхьайолу хенаш билгалъяьхна сийлахь йина-кх, кхечу хенашал а шена чохь дина долу Ӏибадат шатайпа Далла гергахьа йолехь алсам долуш. Царах цхьа бутт бу-кх Раджаб. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀан юкъа лаьцна болу бутт бу иза: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». ХӀай везан Дела, Ражаб баттахь беркат де ахь тхуна, ШаӀбан баттахь беркат де ахь тхуна, сийлахь болу Рамадан батте да ахь тхо бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀан тӀехь беркат доьхуш баьхна болу бутт бу-кх Ражаб бутт. Элчан доӀан Дала жоп луш хилар цхьа шеко яц. Элчано хӀокху баттахь беркат де аьлла-кх. Беркате бе ахь аьлла. ТӀаккха шеко йоцуш шена чохь беркат долуш болу бутт бу-кх хӀара. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Далла гергахь болуш болу баттий дагардалар 12 ду хьуна боху. Далла гергахьа хӀокху беттий дагардалар хьесап 12 бутт бу шуна боху. Лавхьул-Махьфуз чохь Дала билгалдаьккхина дӀаязйина, стигланаш, лаьттанаш Дала кхуллучу заман чохь 12 бутт бу аьлла, билгалбаьккхина Лавхьул-Махьфуз чохь билгалберг 12 бутт бу-кх. Уьш 12-нах Дала билгалбаьккхина биъ бу-кх хьурум олуш. Зул-КъаӀда бу, Зул-Хьиджа ду, вал-Мухьаррам. И кхоъ тӀекӀал хьабохуш кхо бутт бу, цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа бутт Ражаб бу-кх. И биъ бутт а Мухьаррам бу-кх. ذلك الدين القيم. И нийса хила долуш долу дин ду шуна боху Дала. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Уьш батташ чохь шайн догӀмашна зулам ма делаш боху Далла Ӏеса хиларца. Ахьа хьайн дегӀана деш дерг зулам ду хьан Далла Ӏеса хилчахь, хӀунда аьлча хьайн дегӀ Ӏазапе кхуссуш ду ахь, Делан оьгӀазлоне кхуссуш ду ахь, жоьжахати чу кхуссуш ду ахь. Хьанна зулам деш ву хьо тӀаккха? Хьайна деш ву хьо зулам. Эшам хьанна беш бу ахь? Хьайна беш бу ахь. И бохам хьанна беш бу ахь? Хьайна беш бу ахь. Нахана хуьлуш хӀумма дац. ولا تزر وازرة وزر أخرى. ХӀораммо ша-ша латийна къинах жоп луш ду. Ахь къа латадахь, къа латтарца хьо Далла Ӏеса хуьлуш ву, Далла Ӏеса хиларца хьайн дегӀана зулам деш ву хьо, нахана деш вац хьо. Цундела Дала боху: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», оцу батташ чохь Далла Ӏеса хиларца шайн догӀмашна зулам ма делаш боху Дала. Ражаб бутт, оцу биъанах цхьа бутт бу-кх. Цунах Ражаб хӀунда аьлла аьлчахьа, бусалба дин тӀедале дуьйна дахьа а нах лоруш, цуьнан хьурмат лардеш хилла бу иза. Нагахь шайн тайпанаш юкъахь цхьа дов далахь, чӀир ялахь, тӀом балахь, оцу Ражаб баттахь тӀом сацош хилла-кх цара. Бусалба дин тӀедале дуьйна дахьа а. Къаьсттина Мудар олуш долу тайпано алсам лоруш хилла и Ражаб бутт. Бусалба дин тӀедале хьалха дуьйна дахь, жахӀилиятехь и бутт ларбеш хилчахь, цуьнан хьурмат лоруш хилчахь, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь вайга лара аьлла: «الأشهر الحرم», биъ бутт бу, царах цхьаъ бу хьуна аьлла, Дала билгалбаьккхина, Дала базийна и хилчахьа, вай ларбеш бу и, шен чохь Ӏибадат алсам дарца а, Дела реза волчу хӀуманах а алсам хӀокху бутт чохь вай лардаларца. Ибн Ӏаббас, Дала къинхетам бойла цунах, боху: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», оцу бутт чохь шайн догӀмашна зулам ма делаш Далла Ӏеса хиларца бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлчахь, массо а хенан чохь а, муьлхха хан ялахь а, оцу шийтта бутт чохь, массо а заман чохь а ларлолаш, Далла Ӏеса хиларх бохург ду иза. Делахь къаьсттина Дала и биъ бутт билгалбаьккхина боху, хӀунда аьлча: «وجعل الذنب فيهن أعظم والعمل الصالح والأجر أعظم», боху. Оцу биъ бутт чохь ахь йина йолу Ӏамал Далла гергахь сийлахь йоккха ю хьуна боху, оцу кеппара оцу биъ бутт чохь ахь латийна долуш долу къа Далла гергахь доккха ду хьуна бохург ду иза, аьлла цо. ХӀокху Ражаб бутт чохь, биъаннах цхьаъ бу хӀара, хӀокху Ражаб бутт чохь ахь муьлхха еш йолу дика Ӏамал Далла гергахь йолехь са йолуш ю-кх. Марха кхобийла ахь, я ламаз дойла ахь, я Дела хьехавойла ахь, я Къуръан доьшийла ахь, я сагӀа лойла ахь, муьлхха хӀокху Ражаб бутт чохь, оцу биъаннах цхьаъ хилар бахьана долуш, хӀокху бутт чохь ахь муьлхха йина йолу Ӏамал Далла гергахь йолехь са йолуш хиларе терра, хӀокху бутт чохь ахь латийна долу къа кхечу батташкахь ахь латийначул а са долуш ду-кх и къа. ХӀунда? Дала Къуръан чохь: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», оцу биъ бутт чохь къаьсттина шайн догӀмашна зулам ма делаш аьлла-кх шена Ӏеса хиларца. Дала билгалбаьккхина бу и. Цундела Дала язйина йолу хан язъяр а вай декхар ду, Дала лерина йолу хан ларар а, шен чохь Ӏамал, Ӏибадат дарца а вай декхар ду-кх иза. Къатада боху, Дала къинхетам бойла цунах: «إن الظلم في الشهر الحرام أعظم خطيئة ووزرا من الظلم فيما سواه». Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, хӀара Ражаб бутт, оцу биъ бутт чохь ахь дина долуш долу зулам а, ахь латийна долуш долу къа а Далла гергахь доккха ду хьуна боху кхечу хенашкахь ахь латийначул а. «وإن كان الظلم على كل حال عظيما». Муьлхха хенахь латийна долу къа Далла гергахь доккха далахь а, къаьсттина хӀокху биъ бутт чохь латийна долу къа Далла гергахь а са долуш ду хьуна боху ахь латийна долу къа, дика Ӏамална са яларе терра. «ولكن الله يعظم من أمره ما يشاء». ХӀунда аьлча Дела шена лууш долу хӀума даздеш а, билгалдоккхуш ву боху, Дала билгалбаьккхина сийлахь бина хӀара бутт хилар бахьана долуш. ТӀаккха боху цо: «إن الله اصطفى صفايا من خلقه». Дала ша мел кхоьллина долу хӀуманах билгалдаьккхина цхьацца халкъ ду хьуна боху халкъанах. Шен хӀора халкъах билгалдаьккхина Дала халкъ ду хьуна боху. «اصطفى من الملائكة رسلا». Маликаш юкъахь Дала билгалдаьккхина геланчаш ма ду. Маликаш юкъахь уггар сийлахь долуш долу малик хӀун ду? Жабраил малик ду-кх. Царна юкъахь цо цхьа малик билгалдаьккхина, хӀара сийлахь ду шуна аьлла. «ومن الناس رسلا». Нахах Дала иштта билгалбаьхна нах бу, уьш муьлш бу? Делан геланчаш бу-кх, Делан пайхамарш бу-кх. «واصطفى من الكلام ذكره». Къамелах уггар гӀолехь къамел ду аьлла Дала билгалдаьккхина хӀун ду? Шен къамел ду-кх. Къуръан ду-кх, ша хьехавар ду-кх. «واصطفى من الأرض المساجد». Лаьттах уггар сийлахь латта ду аьлла Дала билгалдаьккхина хӀун ду аьлча, шена Ӏибадат деш йолу меттиг ю-кх, маьждиг ду-кх. ХӀокху маьждигал сийлахь долуш долу цхьа латта дац-кх. «واصطفى من الشهور رمضان والأشهر الحرم». Дала ша мел баийтина болу оцу 12 баттахь юкъахь уггар сийлахь билгалбаьккхина бетташ муьлхаш бу аьлчахь, Рамадан бутт, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, Ражаб. И биъ бутт, и пхиъ бу-кх. «واصطفى من الأيام يوم الجمعة», деношкахь Дала билгалдаьккхинарг деза ду аьлла, рузбан де ду-кх. «واصطفى من الليالي ليلة القدر», буьйсанашкахь Дала билгалъяьккхина йолу буьйса Лайлатул-Къадр ю-кх, Лай-Къадрал буьйса. «فعظموا ما عظم الله». Дала билгалъяьккхина йолу хенаш, меттигаш ларалаш, цуьнан сий делаш, Ӏамал-Ӏибадат алсамдарца боху. «فإنما تعظم الأمور بما عظمه الله عند أهل الفهم والعقل», боху. Хьекъал долуш болу, кхетам болуш болу, ийман долуш болу нах Дала езна йолу меттиг еза а еза, Дала лерина йолу хан лара а еза-кх, шена чохь Ӏибадат алсам дарца а, шен ницкъ кхочу барамехь оцу хенан чохь Дела реза воцучу хӀуманах ларваларца. Иштта сийлахь болуш болу бутт бу-кх хӀара. Муьлхха хенан чохь Дала ахь дина йолу зулам хьуна дӀаязъеш хилчахь, хьо чӀир оьцуш хилчахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара: «إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته», боху. Дала муьлхха а зуламхо, шена Ӏеса волуш волу стаг Дала тӀаьхьа тотту хьуна боху, цхьана хене кхаччалц. Катухуш хьан чӀогӀа ка а то боху Дала. Муьлхха хенахь хьо Далла Ӏеса хилчахь, Дала тӀаьхьа тоттий, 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 ахь тобат дан ца до а хьожий, тӀаккха хьо катухуш хилча, къаьсттина Дала билгалъяьхна сийлахь йолу хенашкахь, хьо Далла Ӏеса хилчахь, хӀун дийр ду аьлла хета хьуна боху тӀаккха. Муьлхха хенан чохь ахь латийна йолу къа а Далла гергахь доккха хилчахь, Дала билгалъяьхна йолу хенашкахь, бусалба дин тӀедалийта дуьйна дахь керста наха а, дин доцуш болу наха а ларъеш хилла йолу хенаш хӀара Ражаб бутт. Вай алсама ларбан беза хӀара бутт, шен чохь Ӏибадат дарца, ницкъ кхочу барамехь Дела реза воцучу хӀуманах вай лардаларца. Цундела хӀокху батта чохь вай деш долу муьлхха Ӏамал-Ӏибадат а, оцу биъ баттах хӀара хилар бахьана долуш. Муьлхха вай деш долу Ӏибадат а Далла гергахь доккха а ду, сийлахь а ду, ял алсам йолуш а ду. Цундела назманчо боху: «بيض صحيفتك السوداء في رجب بصالح العمل المنجي من اللهب», боху. Хьайн Ӏайша тептар ахь кӀайделахь, хьо жоьжахати цӀарах хьалаваккхар йолуш йолу дика Ӏамал ярца. Хьо жоьжахати цӀарах хьалаваккхар йолуш йолу дика Ӏамал ярца Ражаб баттахь Ӏайша тептар хьайн кӀайделахь боху, хӀунда аьлча кху батта чохь Ӏийна йолу Ӏамал йолехь са йолуш йолу дела боху цо иза. «شهر حرام أتى من أشهر حرم», боху. Дала билгалбаьккхина болу биъ баттах цхьа бутт бу хьуна боху Ражаб бутт, Дала базийна болуш болу. «إذا دعا الله داع فيه لم يخب». Деле дехна волчун Дала доӀанна жоп луш бутт бу хьуна боху. ДоӀанна жоп ца луш Дала вуьтуш вац хьуна боху. Дала доӀанна жоп луш бутт бу хӀара. «طوبى لعبد زكى فيه له عمل». Ма декъала ю хӀокху чохь шен Ӏамал хаза хилла йолчун боху. Ма декъала хилла хӀокху чохь йина йолу Ӏамал шен хаза хилларг. «فكف فيه عن الفحشاء والريب». Дела реза воцуш долу массо а вочу хӀуманах а, шеконашах шен дог-ойла цӀана а йина, Далла тӀеверзинарг и ма декъала хилла боху хӀокху батта чохь. Веза сийлахь волу Дала Ша хӀокху чохь, хӀокху батта чохь Ша реза волуш волу дика Ӏамал ярна тӀехь Дала а тавфикъ дойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.